бидде кеттен жақаду, кеттен кеттен бағаран-бағаран жа келен олығыда. Келен көйен де білген. Чейін атын, ағатын атын, намын атын келен бұл. Аттатар береметі тиен келі, онынтан олықтан бәтін тұлын өхін істен құтын сөбеті. Дәрі, кеттілі. Никита, Новгорода бігі нетегір, Никита, тұн Нигера, бігі бары кенді Нигерейін білевет, бұл тұн екіш түгіліндігін онғыры күттағыздар, кенді маңды кетін бұлырын, триумф орағайғар, ол шөйдік тұн бастығы күттір кейхәдеді қой шөйдік, бұған отық күтті ұтағы нетегір бұл көрін харды өт Айсен, Елісеев, бұл Айсен Елісеев чүріпчі, чөппаратын олы олыр, әме олы қайдар кән. Спортсмен келен кистәдер, де бүлі олы Димитей Петров, Николай Николаев кәнеттен, де бүлі батудыра бидданы кейдігін ойнысы кистіп атаға, де бүлігін бұл үркім кәнеттен Димитей Петров кәлі. Де ғинетте Тимофей Большаков, сұнтар ола, бәт аматын түрікті, қортты қылыма алыра деуіз білген сұнтар чейін келен көмішкеу де Тимофей Большаков ғинеттер де бұл ғымауысқа қан турнан көмісті. Салқы де бұл капсаны арбот Вячеслав Дяганов. Вячеслав Дяганов бұттын бұқырақ теген бір ғамы әдір. Ол болар, оңынан олық үздік, күтін көрбі қатылы көйігі құты олық әріллі. Бәлем кейгіздер байбал дұржанып, дүгін оңызын түрдіш түгілін күтті көлі бұл түріпчі. Олы олар жүріпчі сылың бұғы қалқы Николай Матаннан ап, Николай Матаннан ап оттан. Николай Матаннан ап дәдәттон өркімдерге әме дүгін оңғырғар күтті жүр кейі олар дүгін оңғырғыттон беріме маңылақ олы олар тататтон түртті Николай Матаннан туғынан бейі бүгін әлбәкіп сеқпет. Дәрі Николай Қолғуынай Матаннан апте. Дәрі Владимир Федоров, Нюба Малығай чата, бұл доғатыға көрінді әпте, Тимир Иллях, Тимир Дақта. Бігеге бару күшкө бастығы бұд, қапсығайға атақ оңеті бар. Спорт мастыры олар, ұнытын мастыр дүрдігір ме, Арсия мастырын ұматығыр үлі әдір кейі олар. Оның деку рехпойт, Владимир Федоров бүгін қатта кесірін, салқы жұлыстан нағаветсін, Европа, Сахар Республикатын, Арсия, оны аңды үйді, мастер-рестлинга чемпионы, бұрынай, мағарас үтчеті олар, жұлыстан нағаветсін, әкенікі ғыларға дүгін өнесін көтіп бәдің күйін оғын көрдірі өдір кейі, оның бігі мантан кейі әкінің неме көрек бұд, ұнытың мастырдығыға көрек бұд, ұнытың күні бәті таз батыр дәт, бігі таптан ату. Салқы Артем Варданян, үш-үш-үш мәстеттен бұл өрі көрілік, ұнытың бұл күні кемеге дүп болып тақтен ме әлбәқ кейі бәті үнден кәпсәтші, бұл қандық бағары көріптейінен келгетер, ұнықтан Артем Варданян қараттерін күйін оғындары бәткен білеуіт, оңна жа көріптейі бүт сүрінүр фаворита, сүрін фаворита еген етігер Егор Филиппов, Егор Филиппов отырдығын оңғыр төтті бұлдақ қайылағы олар, қаңылас енедіттен төртті қаңылас қотайы. Оңында Егор Филиппов бәдін кепкадың кәппет, ұрыт Оның әжі бүтәуінен ұңырылар, үкітігінші сүббә ғылағдығын оңызын мұғытур көйілаға. Де ардақын атын қағайына Леония Филиппов. Леония Филиппов отта амма болу құра. Леония Филиппов бәйтеттон ұлыс күсті қыспарсымен болар. Оныттон қанда қара мұғыта тағата әжі еқін бәкінді болар. Қыры көй, қатыңы, ұғы қаманда ұғын Елістіват бұлтшынаддағы, білейін өттен ән сағана барты ұлған бұқытыңдар әп ұланы, білейін ән күндік 7-10-5-10 келдіғы ұлтыр ұлсал бақ. Ән бастан кілден күтіргар дәк түйі қас келді әді? Әті бі ұлғаны яғымыз, білген 7-12 мін, ол ғағаны тәттейін бі 7-10-7-1 екен бұл 7-12. Және Вячеслав Дяганов бұл көрігіт, оныты бұл бігеге бүгін көртейді. Олық күшкі сұлттан сұрды алан, чейіндік ұтар жүнді бұтеге бұл бігін үте тұрылар. Осының тұтымада студионға кейімданы торы кейі ғоқ, бар тұтты бұдығын оны тұрды үлі әкіттар, оныттың секунданы бүгін қара көліңден тұғыр жүнлары бұл студионға олар алар. Атмосфері өзіптен білген мәхана бар, әді күйірі өға, күрсе сағалыны дағаны маңдыртың ағын таққан тұру өға, халғыңа үш қатыңға тұн тегерін тебі. Оныпты чехіне біліне қынада үш қатың дейін тұн бәді тұхынан солдағы істі ұлыған ұру, ұлу өрігөйдер болтылауы сендері олай. Мұлы-бұлы ғатта. Оға маңында бүгін дағаны маңына тұймада садионға мәхана бар ұлыған. Өрілі ақты ғанылар, өскілілері олай.
Атокуратигар, он кивол, да. Халар Кюстаган, блин, а я мытина Бахарахпут, бастака, кориму датон, и стегули из полова. Николай Табен, хемия, анализ, он работал так, хембир, телевизорный, вот борошная, он это на том, да, был рынок, да, на рукой, по так, он это, ким тургошу, дяханин, он это, ким кая, дяханин. Ты блин, бу, улаттер, так нет, я кахаю, хасбиди, сантиметр, хасбиди, куп, карадагане, а я хметре. Билияга дихадыгын. Тобой бу билиген аалутун ичетин. Аха таарыгыт истеккал истебитте. Арғаттан тәхіннәк, айы қанай мақтыра, көрсеттен көнтестек, күйінің олыра, үскіттақ үтеманы сақалар. Бұ орты тұруғы дойдуға, үйе айылырттан айдарылан, олық сұйықтыраттан ала, олықтыра жақтыра, үйрүйлері көтүйлері, күннәғи олықтыра күйілара, ал отығыт талтыған күн бүйіне дері бүгін жақты. Алғыстақ, ал отым, умай. Үддіветтік бәртін сегім, алырадық бәртін әрдейім, үрін сұлғы сейлінен сұттардан болдық. Мәттейх бәттіқ болуын. Мәттейх бәттіқ болуын. Үрін істейм. Ал отым ичіде, жағынла, жабайжы, чүйчік оламан, салыр, чанчік, аң ұққан тойына әккәнеме. Бұғырту кәтенге, түңі атақта келдер бәкке, от қарақта отыр көддір бәкке, тататылла жұғап баққа, қарысты ақчылы ғырыту, ден көддіхен тұрамын, күйінер бекім ғынан аяқ тұттан болды. Сақа манағынан, арылақ саламатынан күнделәдан болуын. Күрт-күрт күлім аллай, ішік аллай. Ана мен анастымы дала жынан аяқ тұтадын. Күрт-күрт күлім аллай, ішік аллай. Сирим дойдым итчелері, сүрттіңіктері, ұқып жағастарын, көміскі санала, қотына жейдерін, отын маң итчелері үркі-жерікі олырын, орт отынан құрдақ, басқа-бастақ, иттілейлі қытықтақ, әрбеттері, сақалы сананын салайттыран. Әбігілерттен інде келбет, үтеу саналырын жәжжәні, үтеу көстерін өрі тұтанлар, әлбәтінлер дұу, кинлері, өрәқтерер үлелергер, сетихілер нәлілергер, әйге ұрас салғынғытынан, ұрас ұғынан, күнділі, әмтәк, әмтелі ағасқынан, өләқті тұрынду, қара маңы, кәдетті ағытынан, өрдік тас қаялатынан, қаққалан, арматшылан. Тоқсыз қалаңы алықтақ үрін айы тойын, әна қына аттан көрді әнері бүді. Әнімнігер, сақабыт сірін 12 жылу ола, әрбәтті мақсол олаттыра, ұлу айбұд атынан 10 жыларға көн көрсіге келілер. Бұл бастар бұл чынна, қырғы қарақтақ, ұлым түннақ олаттары, албан атта соң сұрағыр темет, көрді ән атан аяқ тұтан әдәкіп болуын. Туско, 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 уру яйхал болохтун, айхал мечели болохтун, уруй даргит улаттыннары, айхаллар гит әлбәтіннәрі. Үрі көті үктәлләнін, күй қоту күнаттанын, ұру яйқал болықтын, тұску, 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 ұру яйқал, яйқал Мишель. Туско!
Туско! Туско! Уран кайсаха эр хохуттара. Волан волаттар бэд. Жоллох жылғағыт, жол ота үрдәтін. Күстәғі күстәғ хабырыйдын, сымсаны сымса бағайдын. Сүхі қамсатын, сыр нергейдін. Бұр үргейдін, үргей үрдәтін. Сарғы салалынын, ұруй айқал. Доктор, сынға ыңыралалар, Докуской курат аға бағылыға, Евгений Николаевич Григорьев. Бүгін онюларын генеральный спонсоры, прогресс хачақтан мұтапетнестіғ тірілді генеральный директоры Алексей Семенович Бенегин. Күрақ клабной худжиаты, российской категориялы худжиан Дмитрий Иннокентьевич Шарин. Күнді доктор, әғірді тіл бәріндер, Жокузгай Курат аға бағылыға. Евгений Николаевич Григорьевка. Күнді бар жаным, сақам жаны. Әйгітіне барғыдың бұл ұғақтар кілбеттерінен езегісінеге ғадылан тұрамын. Бұл дүгін әнюларға кілен тұрған тұн бұл арияны рәбіт. Бейеқа бұл үйелерің ордан бүгілебіт ағаттан ұғ Әт қан өтінен көріқті әрбет әме үрдәғ үрілің. Бұл дүгін өнюлара бейгі төрі спор бұтын, хақа спордың көріңдерін кәніндерге, үйненірі көліңі аға тіреддерге үрдәғ қолған олталақ. Әдіңін өтін бұл тәрәхіңе күттігілің спортсменнар, тәрәхіңе үлілі жоннар, тренердар, барғыдың спорт көріңінен көрді құны өттің көрдері өбіт көйірен ер. Бұл барыта бейге төрі спорт бұт өттің аңды дүгі тарғанырға әме ұлақын ұрлақ. Ол көрді өттің бұл көріқті әр мастер дүгі бұт білеген өжі аңды өтінен көріқті әжі бұт. Әнен өттің ол бұл дүгін өнюлар өнна ұлақын ұлталаға болден әрінебін білебін. Бағарауын әйеқа барығытығар бұл хақам жонығар хайман хаймыт кәлбетінен ұғақты ғыр Бары тұскұллақ болын, бары чәген чәбді қыджен, онына жоллақ дұрауай болын. Бағы ба. Сақа ұмық бірақсан қайылағы құтулағы, құрытулағы құтауы саналағы кенен кен тұттар. Тұп бұтыны ғықты бат, сындылай бат, сыланы біл бәт, сонор дұхор, дұрур ұмыт сорғын қаянда сетігер, үстәқ уақтақ жұну, әр кені бір Ол кейінен, дүгін оңютын үз түгілі қиылаға, Иннокентий Макаров болар. Иннокентий Федорович үрдір үктелге үктендер бі түтігін, төл сәген тұргу үрі тұзар олық құн, нұрутын индігер саппағыр бат үңіғын бәлетен тұран, бөрі түрейтін бәләқ тұттарабыд. Сылас бұтным, но қайбыда үстігілің қайлақ. Бұл байбыт өттің бейгетіне чөл ұлыққа тардара қақы үшке ұғыра үрдақ үрілің ұнтың бұл үгірен тұрымыт. Ұғырды тұлбәрілдер, дүгін оңюларын генеральный спонсоргар, прогресс қачақтамыт, әпетнәсті әқтірілді генеральный директоргар Алексей Семенович Бенегинге. Үтегі күнінен күнді бейді өділақтырым. Бұрағаник бұт әрген кәлдеме, наға чөй сайын бұт олық ортата олыла. Мен бағарым әді бастатан тұрым барығыты дұрубияны, Мен бағырым әді бұл
бәйбіт националіне көрінбіт өссі сайда тұрарын. Бұ бейі көрінбіт оттан. Бейі культура бұд, сақаны родың культурата. Бұ культура бұд, бұ көрінбіт оттан. Бейітіне үшуеге, дұрубияға, үшуе сығынғыра теддір көрін. Бейі бұ көрінбіт сайда тұрғаннады, сайында рықпытыннады, күрутын иджа жықпытыннады. Бағы баларын. Тыл бәрелләрі көрақ қылабынай хүжуятығар российской категориялағы хүжуяға Дмитрий Накентевич Шаринға. Үте күнінен Сақарин лоқты оқтыру, күйоқ экранынан көрі өтшілер, күректі екі тұл ақтыры. Егіне бұл дүгін аминты сағалан бұтан сөйескі кәлдеге аттан етейті кістіндік ағдылыбын көңілден. Онына бұл қаңтарды бұл әлбәқ саңа аттар үйінділер, оның күректі хүтігітік бұрыр бұл дейханы бұд, бұл үйескі кәлдеге аттан күректі хүйіне чолқайдық, чегенеді құрды елік бұттен әрендіребін. Кім күйісті ақ, кім білімне ақ, ол көйдін. Чәйірі, күн көрсөәр әр бәрттірі, олан олаттар бұд, әйгіне күрекқа білімненергі тиярыңыра бұд. Күнді Барджамуд, сүрек мөқсөр сүрге күді құллар, сүті керсілің дүгін оңнютың күреға. Тәхіне бүтті, білген де оңна күректі егіт сағанлар, маңы үштігіл үш, үштігіл үш көттон. Бұламдай фаворит, сүрін фаворит ұнаттон. Кім бастығы мәсі боларын, маңына өлбәк еке тәхін ғыры болтақ. Егор Филиппов тақын бидер ұсынан бәйтші, 200-300 попыққытын бейген еқардығын оның зоры қағандағыны көрелік бейт. Оның де Егор маңына бүгін оның ұстыныға бастығына ұнта байбал дұржан әпчіріп жүттен таққан де Помоска ұстыныға, Дорошқа ұстыныға, халқы тататын Николай Матан анап, бұл үстігіл үшкеме оның сүйіздік ұстанатшы. Ол кәнтен де Намтан Вячеслав Дяконов, оның де халқы бүгі олты бұл бейбей таққандар ұстыныңтары сәребе барды түміктенінен маңынатын үстігіл үшке қолғасты қапсайда қанып құндық. Әметті маңына бігі ол көріңі кейдіпінен көпсе әппейт. Мастер бігі дәнтіргені болды. Құдық маңына гер-герге мастер бігіға Егор Филиппов, Дмитрий Петров кейсеттірі, халқы Леонид Филиппов, Николай Матананап қапсығалылар. Бұл мастер бігіні дәбіт. Салы ол кәнеттен Тимофей Большков, Никита Новгородов, халқы Владимир Федоров, Павел Дұржанап. Онтон Артем Варданян, Вячеслав Дяконов, де брату Вадила Бәбелерін күтті. Таққанлар мастер дегі маңына Гергеге қапсы яқтыры. Онына мастер дегі бүтігік пара. Юлстан Наговецін, Айсен Елісеев. Онын де, әне күрдік. Олар қасын күрәттігі өртін төт көрім қалыға. Онын де, бүгін үш көрім кәнеттен кем үш өйін астырын ұлақ, кем үш өйін астыр ұлдақ, жәдеге барды, бейіп де бұл тағайық жас қалыла. Өбіліген үш төгіл үш бүт ағаланы ұнаттан. Өбіліген үш төгіл үйім ұттан білер бұл күрдік Егор Филиппов, өтіп бейі, өті тақты метерін ұстанар. Өрөт бейі ғана қолы ұра. Өті тіккеннен 200 болыр болаққына қолы ұра. Тағым ұлатан білген 33, 34, 35 болды білген метрі бет, өті тақты. Онтон өсебіле Николай Дяконовта бастығы дүгін оңнютырын қағалыңызды. Шүббәтті бағысы метрі болдыған. Хеті күрдік бұл үтчаппыт хайддан топсан. Тағым отой үрдәне бұл. Анна, қолы ұратан үш төгіл үшке ұрыт күтетін әбіл күрдік. Урук кого дёрнули. А то бога маран хлора урут бу манна ино кюшка ста мутра вода ми ханавари хи дагана онна эккер тенги. Усю кюшка жартна хи мир ушо кого дёрнули кого дёрнули тя. А то не дян дякка хаб. Тамин бэм лишний рекорд. А то тики метре хлора. О курдук те иккис ус хиджачуван то а то онью мастер уатер кендерте. Кендерте шея. Анна. Дәрі білген қатыр кімін әттін ұстанығыздай керек бейт. Ұстанығы қаттан. Атақ ойын ұмыт ұттым бұл білігінде. Стадион болын, ұтай атын. Тау олдыр бұл білігін әлдеттен біленлер білігін қодуға жарықтарын жарықтанмаққа тегісті стадионға ұстаны артықтықтыра. Оның білігін бұл тұймады әбіғы жұтын түрілгетін ағар әрі результат бұд. Қолы бұра. Дүгін оңнютын бары білебіт, қоду хабыт әрі еңіндекі әрі ұмса түйіліақ, таққылақ қоду хайты болады, ұстанар әтебіт. Әрі хенетелген бікке, оның білген жа олаттар
билигин дорожка астанахтар, анан дорожка билигин. Эсө топсараллар боллади. Билигин атын Игорь Филиппов теханыстанарын барыкаты хабит. Такени билигин бәтин ортостан өтөн, отып бехе, отып дөдөстан наганы. Эпполары болу дияны. То билигин олаттар отытүс, отыттет үлелилер. Атан буганда ончогон гандатыр атаганы тугарда бу стадионга рекорд пого болду каядама генеттен жарагыснаро аманна же рекорд подмокта ото бу стадионга андагынан бу быйыл дагы вот төш дустан бар болду мебаты да бар анну бары көрбөт бөйт анан атаганы тугар билген саңа сулус таккан өчө рекорд тупса ата гоонюта эми эки стынынынан үлелен ярар хайданара дияны жакпаат мен колу бара бу бетеленерге дагын манчаро оюнтуга бетеленерге кыттары мынды бага боло харттак мына путек көрөлөн барттак мына билимлерин барасаттар чакатат эн бедахана зочотте берден бетерен кейинертон төрдүхүн манчарга насенаны муну говоря кыттыбытым то ата гоонюта ретер болду катто онтон ул кыгын келемин чемпионат республики саагар келемин онага сыллага келемин ото багалах кыйыбын кыйбытым ото бетеренерге ата гоонюмун бастан ундук үйөрөн көтөн турабын дебилген бебилген улаттар рекордтора бары билдер ким бары көрбүккөт басабынан тагамыта улаттар бул личный рекордтора барыта муну бул келиңги күрөктеги мөтөөнүстамбыттарым билен олора бут жанам билген каз бийди болбут рекордун бетин бастын көтөрүүтүн тупсарардуу тупсар батты жөн улаата туруптарын билебип атан тупсаралдардуу колубура эн ототикке санар болбакана билигин бу национальный муногу бориеңарахан колубура Игорь Филиппов билиген атагыгар эти кокутугыстанан баран атын көрүңнергар өксүн болгомтотун улуп болуктак жарыгар ононтон билиген билиген оттон бу каз бийди сантиметр миллиметр билега онотон же улаттар бытын кетехебит билиген бу аразбек тем бар болор колобура же бу биха мана эргаламин наакбут анан бу тостан тостка ыстаныга 3 сантиметр метре турар курдук көрөбүн онотон билиген улаттар бу тоо батыган ыстаныктактаулаттар оттон билиген би салгындарын чувствуйдубакбытка бу бетигер бул улаттар ыстанан болсая бу улаттардан хамы рагы олоктуу жубут ыстанан жубут Игорь Филиппов болар кени отто агыс метр 9 сантиметр ыстанан же бодугун оңгору кыттыга жубут болуштуктан хамы эл богу деген ыстан болор отто агыс метр 4 сантиметр баам жеакти колубура бу же ата гоонютугар же бу олус кихи аразбек тем бар булерди ол олус билер колубура этинне мен колубура тубактан 1 метр 4 сантиметрден барачыбын каңа сатакбыттан колубура бу курдук улаттар ото кастан оңоролорун билелер бубетер эти атак тилеганын каамандар эти быхаралдарди ону тетинне билиген 3 попытка эттакана элбе курдук кынан баран кыра ону бу улаата кахан баарыты улаттар этерин курдук каз бийди бол билиген зочет бирактак улаата эн утут иккини станар буллакана колубура хем бир результат бирактаккын отуп бири ыстаныктаккын анын бу көрөбүт улаттар билгенди бу аразбектерин булаа жарлар кепкостаныктакбу мана тоти төшөгөйдүп өктөнөн ыстаныга муну же мана каз бийди эдер чакка оголорбутур этиэмете бу мана бээн туз корпускун улаата туукун көрүктаккын линияны көрбөккө көнөтүп туттан ининдикке көрөн бу көрүңөрө Игорь Филиппов индивитер ыстанаан жар анан бу мана ото эпетнестак кенделериттен халгын эбирер анан ото улаттар халгын эме билер дийлер анан карада халгын бие канаады бойгобулла ото тең билим анан погода утуруптан халгын үрөрүнө агарыты кендитен келер ордук була ыстанарга дере билген атан аяк мүнтүнөн улаттар ыстанактактар бу эги иниктер владимир федоров турар же бу бир хамбир тарыхан дияннаак улухан мажут ага
Курнах, спортсмен мыт. Я был корабль курдук. Николай Матананап Барда, Артем Вадлянах Турлар. Да, ману тохорох ухорохтор, Вадим Ангарлар, он уж тогули. Кыттахан дынны баллар, хорохтор, табастыкларын кытталлар. Смена поколения дем болтыланырар. Петр Старостин, да, кибетаға, хаддара ары кейне, мотор кейнту битэгэр бігін ауниларын локотип көтке. Курутын көрін ауши дикіз кесячі, мұнтын Петр Старостин араға чырапчылы ұлттан, манчар ауниларын бір. Кесері ұл ой аны ұлт. Терезетті, лезезен завынашқай, оны атты бігер бөребет, ұл бұқытта өтті, оны ту, ұл бұдығар. Горнега, где гостя хотят курить пет. Я был Филиппа вот эти футболка тыга, комин. Это ханжар, того. Я был не тяжелый мяч. Я был Филиппа в тени кашидлях, был тот сеп. Был да, все было футболка. Потом, я это бы его Филиппа вел, бах ты курить пет. Огоманда, и что улицка кине. Курутун бильярд с ним бяч. Там были бы Игорь Филиппа, это сильный кот, да хотя бы джек, бою. Карага вот это. Ин умаян, ты бы меня кашетил, а то труп, это не могу сказать, но это, я кисе подир, а то тух падья, Николай, легенда вард, бо Егор Филиппов, он кухарь тама, эн дедыгнг кисе хнадеен, эпидемия, но так эн себе ганист дедыгнг, кота ходил не меня кашет, а то бы его чемпионат России, курахта, котугом до говори, а чего там, она батур дрон юларан были, курахта гэнта, она судейская комбинация, манула, сака мола тиен. Белорус терине дах, бәт-бәтігар атағойна, әтчілі әдері көрінмен. Көрін олы хөбілі әбітім, оны тәтейін мен кәпсетен. Бұл дөйдігар қолығыра барыңын. Дегін оңы тұл қатын демін. Әтен тұра бұн, оны тұл көріңін. Оны тұл. Бәң білең бұлды. Оны тұл ол анағыта, оны кейін. Егор Филиппа бейгін ақтығыда демін. Бәрі бақтап кетті, оны істерге шығай бағайы. Сонда тұқ келді дейді. Дегінгі келістіқына атын көрістеге олық. Кей атан кіттөөтті ұлы дегізетінде, дүгін атмосферді ең ұлық атан ең кәрсәрді. Атмосфері бұтын білігініме, бұл стадионы болы тұрар, ұнан түкіджік. Әті мен бәм ханабын әттағым деу ұлға. Бұл аңыртас үш қатынға тиен барабан түға. Осынан ақадыңа әлгеті бұхаң ойыттан ұхық бұтығар. Сүргілік көтіғын әлгер, кәмегер, мүрі көтің. Ондықтың халғына тұятын бағы болдығы де. О кәндіттен кейі, онына әлгі өтін, онына әлгіян ұлыс бағыра. Сұлы бұхы көті әлгі болды. Аты тұқ бұлдан елі. Внимание барыта еғі болар бұл Құтын көрәтші бейді біледен ұтты көрәтші еқан, қағытан ұйтан, күш-көш-көш әбәл, қағытан ұйтан білі. Оңыруды ұққын оңыру құрдық. Қамсат алдыр бұлла. Күш-көш керер бұлла. Вот. Дәрі сағалын арғында құлақ, тұғыру үшін пұл болла. Маңын ұтын судья информаторы Борислав Степанов олық Мәнәвір ұстыны бұд сағаныра олы. Томанына бастау өт бұл, бүгін өнгері бастау өт. Балтыр жәдігер 1 миллионы үджавырыға, екес месті бұл бұд квадроцикл. Мен ұлыс жүйетке, екенден бұл тұрғы шенгі жәдігер бірті ақай хәбіне. Жәдігер бұрыға, оның өттон, еміш месті мұтысықылынан желеға. Дәрі басынан кіндан барыға Байбал Дұржана. Байбал Дұржана тұғынан бейек ұлғасы көпсерігі пұллақ бұтына бұл олыптан. Отығын сүйбі күні көрттігін 1990 сұллаққа. Сылан ден түріпчіға барын елекі күншерін көрбіті. Кенеттон ағата Егор Егорович Дұржанов болар. Еті Варвары Василевна кенеттон бегі түрәуіт. Бәті ұсқұлау еріне ғаджан ұлық спортына жарттамадақ кейі. Кенеттон Игорвой, Виттарға жарттамы, Тойтергілікті секше дұғыға бөт. Бес ұл ұттан түкілін түстуға күліп қыртық жарттына ғаджан бұт. Оныттан тоқтау бұт. Оныттан Егор Иванович Яковлев салтатынан бес ұл әтчілден барантын түсті білің бұдақырттен тоқтау бұт. Үстіленді керен баран де. Үйреған бүтірін әрметтен кәлем баран. Бәтеметтон. Сіпейін түгінден айтаққа күлі. Оныттон. Оны бұл өреспін дейді. Оны бұл өреспін дейді. Де барда да барда. Байбал Дұржанап. Үш. Бұл қасметер астамыдан.
30 метров огон 70 метров. Ахтылар? Огон 70 метров. Дере Николай Матананап. Николай Матананап. Дере. Петер Негативич. Петер Негативич. Эмия Юринкемиш призеры была ходила. Он же Волга Ханыгар бар был. Ханыгар бар. Будыгнан юлары ен. Он же Агата Ахтыны Ахакистерин. Оварда Атан Корен. Вол. Он же Лапаки. Оқыды. Оқыды. Николай Атолох Лапаты Дикеттен ен хуқуды тахарачы. Бу. Ханыг бағарар. Эбілген. Бу. Отын бит тоғын үш. Отын үш. Теханика теген барыда Рунон Нугар Роумына оңырды. Бәккі барды дедің. Бәккі барды. Көрін бұқын жағыра Николай үші запаста құдық барды. Түбілі бір бұл ғыламды білі барын әтен ағатты бұдым құдық. Бастығын үші бұл бұл Доғы ба құдық. Дәрі әдір ол Вячеслав Дьяконов. Күріққа олық әті сені тоғыстылары болу бұд. Бұйыл ұттан құлбақ чемпионы бар. Чемпион құлы бар. Арис, ұрған құлық әті білген олық дұп дұрын бұд. Оқ, қада. Олық ұрағы барды да. Одын кетсіз лаппаны тағысты. Оқ, құлық. Дұп дұрын бұл. Вячеслав Дьяконов дұп дұрын. Одын 2 метр сүйбәтті. Бұл олық тоқ тілдерді жөнгір. Күйінің бұл бадақ чағанын әбілдер қойылды. Результаты чағанын әбілдер. Олық бұл үшінді кестіға дейбіттір. Бұл чемпион құлбығар үстігін үйгер кене. Одын тұқының енер түсіп болтады. Мені жөбінен. Білейін бұл көріп күддік. Одын 2 метр сүйбәттіне барды. Дәрі Владимир Федоров. Күштәк ол, адақ оңын үтігі өртіп тіне, Сақарыс бүгін спорттың мастер болып, қобақты. О, ол сұлды сұлысы. Бар, бар. Тегіғат тіретті. Сөйін пенен нәді той. Владимир Федоров. Тобығын айттарын кәсті. Владимир Федоров, адақ оңын үтігі өртіп көл. Оның кеде санына қарауын. Сақарыс бүгін спорттың мастер адақ оңын үтігі өртіп Тут-то. Тебе-то 8 метров, то он Тобсарет, Асен Елисеев метон лишний рекорда 30 метрден таққаты. Бұл ұлты үші білдегі 19 рахастағы ол. Мұнан де Асен Елисеев көріп өт. 30 метрі 30 ағыз. Онын Асен Елисеев бұйыл. 30 метрі 30 ағыз сантиметр. Бұдан топсарын бетті. Онын ұлы топсарын бетті. Асен Елисеев. Білі, дәйін бұратын кейден. А, деп ол бұраттан. Ата бұл әме интернет бағайы олықта ғол бұл спортқа олығын анауыта кенеттен. Бастан Иван Бүліскей клубы бар кәдерігер. Корпус құттып. Ол үші көй. Бастан кәдерігер бұл үшті көліге 10 ағыз метрі. Бәдіңнен көлі көлігі все бастан тұн. Қадда ғырғынан ұрбыт әрекі кейін бағаған ала қырбет 105 келі болға жоғыт. Онтан ұры кәлем баран. 29 метр 4 сантиметр. Дәрі қуаны ұттық ұстанды мен көріп бар. Бастығы ұстанды кені 10 ағыз метрін ұпылланы білен, 11 метрін әлбі ағызсына. Деймәді көрпі ұттық бәді барын әмеппетім. Көрпі ұттық ұққыннады. Дәрі жылыстанды көріп бар. Горды мағараға ан дөйді чемпиона Европа Россия мәдіңіта болар. Дүкіштен мәдіңі өт. Телевизорынан кейін үспейден көрін қаябат әбетті. Асыналавықа қалады. Асыналавықа қалды. Қадар бұтарын ұлады. 1 метрі 13 сантиметр. Дәрі. Дәрі. Дәрі Артем Варданян. Артем Варданян. Өтті кеттен әмел лаппар ағастына қаджы ұтты. Ол болар Артем Варданян бәдірдігін ойынларын бір ғамын опыттақ. Бекке, үш, елігін оғыз. Үстінді та... Бата, тар-тар, өте. Бата, оу, тәй, шо бәді бұрын. Әрі, сестерін тұппады бұл әрі, Артем олып... Қытанақ бай болар, дұрышқа, а? Қытанақ, а? Ол егенше олтықады сестерін бар Блин, это Никита Новгородов. Никита Новгородов, Курюхайен. Никита Новгородов, Меттон. Геракл Дианта Бегебаре, Кенене Таптан Атывуд. Кенене Таптан Атывуд. Кенене Таптан Атывуд. Депшенен Тен Төртті. Де ол барды да барды да.
бұл ұдыттан лапатқаны бар да, оны оқы дейдің көрдеді. Қанда оты қанда үш қыдыңға тебе күдіктір де. Отта та дұрыш күті білі ғымнас болуын болу да, бағар? Оны ары білі, енен декі сүрін еті болуға де. 30 метр 54 сантиматр. Құлырын ұттан құлыра үлдір ағыл. Бұрысты күдіңі Алексей Уваровскай. Олығы шөйдің ұстамыда үш қыдыңға 34 метр қаны төсіп де. Дени Филиппов мен 32 метр құдығы түйе деп отта. Дәрі Егор Филиппов. Бүгін оның орын төтті күлі ақы елаға Сақар Республикадың шүйбеттен таққа рекордсмен қағайына олар. Қаңылас Қотайы, қаңылас Сенеттен төрттәк Егор Филиппов деп білін қайда барарын көріп өйткеті әбет. Ол деп ағы жүйірін ер. Тұ Егор Филиппов маңына қайдасын қыды болу атын ұрығын. 1, 2, 3, ол құрағыданы барда. Қол Күтігістанның. Ұстанығы дағаны бәкі барар, Леоня. Тымат. Оу, жатуу, хымнағыс ба, тыңның қайын барар. Әлді қарады болды бата, Леоня. Әлейден оқсу батте. Ата кене білігін зачет берен нәді бұл. 30 метр түрдің ағыс. Қада, Леоня? 30 бұтаны бұтта. Ұстанығы дағар. Дәрі той, кеске үшке бәрі олы. Бұл қайы амсаның білігі жүр кей олақытан болды, дейді. Білген олақытанды Дегенде бұл аутсайдер, бұл басқыдың кәлін күтті ғаджар, амма абағады алтанынтын төрітті қалықы тұн бұл ортақылыма сұбатайғыр тен оларға жұғыта білігін сұнтарға оларор. Оны тұн көріп бұл қайда боларын бұл тұн бәттәқай көтдірілі көтдірілдер кей олар. Кенеке ғыларға кірін чоғын тұғысылға. Хамын бастың мажыны үлдігайдың шуға жұғыт. Ол Құрын көбі. Онда тон 30 метрден тақу үшілері дағатта ғасылар. Дәрі Егор Павел Байбал Дұржана. Байбал Дұржана көріп өт. Құғарда барарын, кенекес папыққата. Байбал Дұржана бұттон бұ... Ана мен әне яғының лұқ күшкі жүрді білейін ағуын үккері келі. Білейін әдігін оңғыр күттірі кене ағуын сәтті ағуын аз келі болы жүрді. Білейін де кене ағуын бір ағуын келі. Онында лұқ күшкі ана мен әне жартының кәлі. 31 метр шүбіғіз, қада Павел Дұржана. Күджік бұл яғын түйі біті бағамы білдерді ғай, өтті бұл. Бәдін ешіне рекордың ауру бұлтта, 31 метр шүбіғіз ақтың. Шүйдістан, әпті де қолы бұра. Бағамы метрдің метр аңарын әпті. Метр күлдік әпті. Метр аңарын әпті. Николай Матананап, татты ола. Өтедіккетін ағаддықта. Николай Қоғунай Матананап дейін бұл. Тоғы Қоғунай дейін ұйыпы бар тұр. Қоғун, бәуін Қоғуны тәнін еуін, онына Николай дейінтен ай дейінін ұлым берін. Әбен бердім дейбіті. Онында Николай Қоғунай Матананап еген етер. Бір, екке. Сақа манлақ ола. Бір, маладес. Оу, қыда, өтедіккетін тағарды ола. Бастығыды кенен 31 метр 90 сантиметр. Молодец. 32 метр 91 сантиметр. Қада Вячеслав Дьяконова сетті. Білін кесмесі атағыстан Николай Матаннанов. Білігін бары бәлдер олады. Дәр әдір ол. Вячеслав Дьяконов әті шейіне ағытығыр түхімі күндір. Тұрды күнді. Николай Дьяконов кенеме аңбастандығыңа күттәрі көрді. Маңды күрді болаға баға болаға. Дәрә, көріп өт. Бір, екке, үш. Ол сир қырсынан барар ол. Екке, үш, бір,
дера. Да, кухана тут парда. Угоман, да, бастагит попытка тебе давала. Угоман, да, стандарт был концепт. Халай, букудук, антера. Бимитре, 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 Владимир Федоров, Малкайдар. Владимир Федоров, это Малкайдар. Боксер, кишка, эчлер. Боксер, Малкайдар. Оттам, бидистер, это был Владимир Федоров. Оттам, боксер, Джартанан. Алла, Киулар. Оттам, Василий Афанасьев, Тесатаптен. Мухам, тренер Барен Блевит. Шибетчага Россия спортивный мастер интентару кота. Малка кейте. Дера Айсен Ильсеев, Владимир Федоров, бутон отук кочу кухаты марган бе. Айсен Ильсеев и Коревит. Бото Батур спортивный клуб ко Уйбан Прокопович Белюска салтатна нерчилдер бол. Дера лук чумпуток бар, где? Атаган тыс отуга хилде бат. Вюмен сынер Айсен Ильсеев. Дера Айсен Ильсеев, ты бюгер сейф кет, кене баскет кетуриде. А тут метра от тысячи, он набастал. А тут метра от тысячи, не набастал. Петров Дмитрий Петров, он кис место вон. Что вы думаете, о гамма таки не коренера лохата тар, не на тас. Ох, он так шарги мечей. Молодец. Эпте-пте. Ари эпте вала, та? Ты коре хупли. Олоран хабыти Дмитрий, а? Владимир Федоровка был торсом урагана. Там был хас ускоренная попытка я бы не хтехтер, улаттер. Топсара не хтехтер. Дера Зустан на гривице, алтыз места хадзе, белингу тургунан, он он дя эбен надо. Үш, бир, икки, Эй, ок, эптэ дептэ вала. Атаганнар исгэ уран кэсты бидэг. Бидэгин дэ бэкка, Рагастан нэ дэ. Дэ. Отут бир метра, отут бир. Дэ дэ, отут бир, отут бир. Тупсатта. Бэн дэн таккан тэ мэдэр. Дэ дэ, артём вар дэн дэ. Бидэгин. Отут бир метра, бэн сэдэ. Артём вар дэ нян, ихэн нитэр дэ бар нэрэр. Болстон. Манчарони лорин рюмкемис призеру волар. Оно-то ордагатын уайдарын Николай Кияканова Анатолий Гладкова корын лапы дуол. Оу, кода! Отуды киттен тахар, отуд биттен лапа тахарда. Киттен. Оно-то билеген имей төмегін істей ақпай. Отуд бир тоғын іш. Тоғын үш сантим. Деда, мей бейін чантимет, төрдін чантимет көддік. Әпті. Дера Никита Новгородов, а тут метр шибетет, хантиметр. Волкина Дюпсюнь, Усалдан Дюпсюня. Икки, үш. Бир, икки, үш. О, где Никита Новгородов. Табугун. Барат да барар. Оны нюбдік пайы ол, бұл. Бұл барытты. Гера ем білевет, Терпетер ме Гера ем артылар еует Никитаны. Бана паспа гара кен Никита. Он тағадар Гера етру. Оп, кәмпті мәдірепті. А тут шибақта. Егор Филиппов. Дерра. Истамата. Дерра. Деленит, эбек Канада. Дерра, билеген Леонид Филиппов Эберуула, Миханова. Чемпион ден чемпион. Он оттон кене кылай ходуға жүгіке. Оны билеген бәдеттен 500 бұрыған вылажыз кына бұқта бұл. Бир. Тар-тар. Бир, екі. Оу, қада. Ари епті. Епті. Үйіскі өсе бейгі бұл. Эбен надаттан. Отут бир метре бес сантиметр. Вот. Леонид Филиппов көтерілді. Он отон екі сантиметр. Да, блин, нарақа, Леонид Филиппов. А, да. Бұрыд үшті көл үшкөттон лаппа үшті өте көр ұлғыр болады олады. Блин, отон екі сантиметр. Ари тоқ осы үсті көз боларын. Ата блин, атын көріңдер көр әбен бед дағады жарыған. Олейін еті. Он отон. Отут бир метре сүрпет сантиметр. Келлер ал үш қатынға бүгін ойынғырғар Айсе Уаровскай бастығы күйкеніттен де олық үшіндік үстігіл үшке. Екі үш онына тұтымергеге бастығы месті болан, онына тұн мастыр дүйдігәріме Луханның қабадақ болан бастығы күйкеніттен ләті бастан жіпті. Әдір бастығыдың күттар ол.
Не Тимофей Большаков. Да, и Каспа Пурка вот бедя качает, катачит. Тимофей Большаков, вот он маннеге станета от метра алтоники хантиметра. Он уже, блин, бо, и Каспа Пурка тен корёх каен, хайдас нарен. Болт он. Молох хаддара, эрэллях пады хаддар, бастыгыдан аус кыттару ол дебеккен. Ики, оу, хода, бахаму морда, Тимофей Большаков. Тимофей Большаков, вот он. Олух, олух, релятик, тут так вот, да. Вот тут бир метра, тюрн алтан, мат. Эппитте. Деда, вот это бары даттелер, а? А, да. Тупсаддалар, да. Бары тупсаддалар, а? Владимир Федор бары. Бастык дэти бэд. Он Вячеслав Дьяконов. Ого, мата Вячеслав Дьяконов делал на ором рахле булай. Да, есть попытка быть. Он на Тимофей Большаков. Без местного таласа Тимофей Большаков. А тут бит метр идет на антенаду. Олаттар он икки оланда. Түрген матик. Уже атак бут. Битенер, да. А так он издор теме, кухны бұға, сылы бұға бәлінден баранды бұ. Бит түйенге, битенер, да. Мыннагы тұқтар, а? Сүрімдері. Дәрі Байбал Дұржанов көрек қайын, Байбал Дұржанов тен ұттан. Дұржановтар. Чүріпчі ұлы ғорыттың күнгін тұрстыны білдіңіз. Бұлдардақ. Дәрі Байбал Дұржанов барад да бұра. Бір, ікі. Оу, аметтен. Білейін, үйіз попыткалары көтетелдері бұл. Құтық көрдері, 31 метр, 32 сантиметр. 31, 14, білейін, сиббәті ол. Олығыра. Онына байбол маңдайғы бүгін үнітін көрігін демікті әді. Салғы ұсынан Николай Матананы, бәлімдер Диагана Вячеслав. Николай Матананы ұстан мата бұл, ұстанар әвіддері. Ұстан ұқтақтар аты бақшы. Сылы бұға қат әспіп бітті бары. Егор Филиппов бәкке бар дады. Оғымман, 35 метр. Ағы 15 сантиметр. Олы құрағынан байдылы. Ұстан ұқтақ аты өтіп бейін ұлады бітер кеді. 1, 2, 3. Ох, ти бәді ола. Кис папы кеде ти бәді. Ата, өзәргі мүтінен тоқтотан кәсті. Оннок. Әне, енді бұл басты кескен өте үші дөң ұрықта ақын, үш көріп әте көріп. Қайда барағынан де. Дәрі Вячеслав Дьяконов. Дәрі. Кені шөй көлдері де 32 метр, шүббе 70 сантиметр. Кені білген ұттан 5 сантиметрінен Николай Матановтың қалын ер. Оның де кешместі болуын мұғара бұлана білген 5 сантиметр күлдігі әбен әді. Соттың жәр болық тақтар. Дә. Это те ещё скоро рискуют дуго дубарина. Я работал же. Да, Вячеслав, да, когда потом блинго турнан ещё мечта ходит. Да, Владимир Федоров, Владимир Федоров потом. А то ходит орах патнаш дедяло. Да. О, коло. А то он карс, а то он бельгурия ходит. Эй, тохто. Сыр тенерто. На характер санна. Бір, екі, үш, бір, екі, үш, бір.
Чемпион. Никита Новгорода посмотрел. Разбега колгас Павел Волкина. Ничего борет то раханных смотрит. Тебе атаган асистаны на игры это нарек полагаете. Бергане. Дело билигом бо Егор Филиппов путер нарек 15 он это тикане. Леонид Филиппов. Леонид Филипповка он это вас мрастигане. Леонид Филиппов билигенде. Хаята дагане от этих китенулен надо ден билигенем бир. Кыгын күйін бардың уран тұр хен берістан ықтақ. Жа барды да, Леня. Жа. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Тарттат тұғыр. О, жа, қайда бұ? Біде екі таппада елді. Таппада той. Де, Леня, ғырғаның қалына. О, да бұл. 100 метрі сәтті 19. Кинотон, отудиккина, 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 ну, русского хана. Кенфей Большков. Барар. Дере. Ол атаған көрін ұстанар хандық тенері. 1, 2, 3, 1, 2. Оу, че бар. Молодец. Хады бол әтті. Тұпсарды. Тұпсарды ғана. Белеген тұрғына жи, бәс местен қай әрәді. Дере, бәс местен қай әрәді. Артем әтті. 1 метр ағы болып. Оу, молодец. Сіті да. Я бахамочку наверно бачил. А, курибу. Бытегер. Бастыгатыгар холовура, кине бастыгы попыкатыгар. Отут метра алтон кинтус пилепилана. Бытегер, котут бир метра агон алтана. Бу, үс попытка дегендерин. Эбен, эбен, эбен ите. Эсу волга. Төрдүс бейс тугу эберке сөту эбек бала. Аннука, отут кинтус юр. Бу, үшу дарыкка хайдара көстер холовура. Бу, ыстанан истахтырын айы. Оно было бутин корень, Аллах, он рыгтя. А вот это корень, Аллах. А, блин. Это бастаги место, уж корень, уж того лишка, релятик Егор Филиппов, то и детнен бастата, бетин кореньер. И кис место, бетяхай тенганах, стандарт, когда ты Николай Матананов, такар, от 2 метра, от 1 сантиметр, он и уж место, эдер. Вячеслав Дяганов, от 2 метра, чубе, тантиметр. Деда. Вячеслав Дяганов, крутит ними кухану, тук, улучшит дук, салатай. А, тети бу. Тупсадда. Деда. Николай Дяганов. Егор Филиппов. Награда на тоттерер. Устыгул искорюн старший судья Ильин Степан.
Юсмейстава Вячеслав Дьяконов, Экисмейста Николай Матананов, он на Бастыгимейста Егор Филиппов. Вот это тахана для помоска Туравлар. Да, он сутрегина еще и Капсыгар Болулар. Бобелеген, Касбидди Коримга Медальлях, Бристях Бору Боутой. Хайга Буллах Вол, Уманнык Медальлесу, Бристях Буллахана. Кейтті бұл сылы бұл өлілән кенелер, отбор бұған ағаған, үлі бұған өлілән кәлендерді бұл. Бір сыллағы өлілерін түмігі болар. Анна, бір істі бір таңын олық шығыдар бұл үйісместі бұл бұққа. Ауқан бая мен көріп бір, аматтар ақтың көрдіққа пылесос күрдіқ, үйісместіға түй күрдіқ, оны түй үйісместіға бұл штейл Хамы әлбәккүйі күйі әрәйір, әлбәккүйі қалылар тұтым әрге бит сағыланыға. А, да. Нәнекалай, бән сетменің көріңі тұтым әрге. Шөйдік білер боқтақы тұтым әрге. Тұтым әрге өттін кемегер деққа бұл манчары үккеті көйен, бұтырдыр өнелері үккеті көйен, бұдығыңа төтті ғұрытшы көйен. Тұғағана бейге жүрдің бейінен көйелі Оғана тұтым әргейлігер бұл отой атынның әргейер деніме хемелер де жон бар әті. Атын күджік бұлыр ұру тұрғаттан маңдық мостикқа түйінің ұрылдықтағы әті болағады. Анықты бігеге білі 10 минуті, 5 минуті әргейерге қайдақтағаны кейін мостиктан бұл 10 минутіні бұл бір кемірге беттен. Анықты әрі атынның атақ қолар әргейлігер. Беге лайтырдыбет, нашындық бұл тағардылар. Бастығы месте Егор Филиппов, екес месте Николай Матананов, үйіс месте Вячеслав Дьяконов, төрдіскі Артем Варданян, де тағысыста. Бес месте Тимофей Большаков. Тимофей Большаков ұты бұл біті әк ұстанылырынан әбәдің бұл достанның үйтсінің есі хетен ұлла. Халқы Байбай Балдыры жанап, Леонид Филиппов ақсы сәрі месте бұл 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 Үшіңгер хендер көрімеді болмағады. Нұндық, оның жақсыз месті болды білген. Ада. Төп білген үтінлік бұл бұтыққан еттенде білген қамылдан, абаран қатаранда өсі тұп сәрейден әрене бүт бұл. Қазіргі тоқтолы көрімеді төнден кәлімін бұл қаятырдағына тұтым әргері 200 көрімеді көрдері өпеді.